Ebet. Zafer bey, selâm aleyküm, eşitesizmi? Aleyküm selâm, şimdi eşitem, ebet. Ya, biz de sizni eşitemiz. Zafer ağa, mına şimdi Sinaver ağa Kadırovnen bu Qırımda soñki yüz bergen repressiv areketler ve Qırım platforması meselesini laf ettik. İşte soñki Qırımnıñ adiselerini laf etecek olsaq, bu Nariman Ametovğa qarşı yapılğan işkenceler aqqında haberler peyda oldı ve Nariman Ametov bularnı qorqmayıp, özü de canlı yayınımızda aydınlattı. Türkiyede asıl da bu kibi yapılğan işkencelerden haberdarlarmı? Ebet, elbette, em ATR, em sosyal mediadan, em diger taraflardan Qırımda ne olsa, anında onda darqatılğan haberlerden bizler de haber alamız. Bunda da hemen bundaki arqadaşlarğa ve diger yerlerde bu enformasyalarnı, olğan vaqialarnı eşittirmege tırışamız. Elbette, Rusiyeniñ Qırımda qırımtatarlarğa qarşı repressiyası, basqıları, zulümleri toqtamay devam ete. Artıq Türkiyede de yavaş-yavaş endi Rusya demek, zulüm demek manasına kelgen bir añlayış peyda olmağa da başladı demek mümkün. Amma mına Peyda olmağa başladı dep aytmağa mümkün deysiñiz de, bundan evel asıl da mına Rusiyeniñ bu kibi devlet olğanı ile bağlı, demek, fikirler, bilgiler yoq edimi? Yani bu qadar belli degil edimi? Baqın, Türkiyeniñ, biraz Türkiyeniñ umumiy halqın nelernen meşğul olğanı aqqında biraz bilmek kerek. Maalesef, Türkiyede umumiy olaraq Halq iç siyasetnen meşğul. Partiyalar, partiyaların bir-birlerinen tartışmaları, bir biremi, biremi ve saire. Türkiyeniñ çetinde olğan ve diğer yerlerde olğan mevzular aqqında maalesef kitle bu büyük media vasıtalarında çoq kün tertibine kelmey. Ancaq pek büyük bir cenk olsa, bir cenk, bir qan tökülse, bir şeyler olsa, böyle meseleler kün tertibine kele. Amma, elbette ki, bunıñ ana medianıñ, televiziya ve gazetaların tışında da bu internet ve sosyal media pek tesirli olmağa başladı Türkiyede. Belki de dünyada da şaydır. Ana medianıñ pek bermegeni, alâqa köstermegeni meselelerge bu sosyal media aqiqaten kün tertibine ketirmege başladı. Meselâ, Qırımda olğan bu vaqialarnen beraber bir gazatacı qıznı Şimdi Rusya Hakasyada bir diğer bir gazetacınan beraber gözaltına aldı. Şimdi mesela Rusya hakkında, bunun hakkında da malümatlar kete ve ilâhire. E, biz de o vaziyetni taqip etemiz. Zaten Nazgül hanım bizim yayınlarımızğa da bir çoq defalar kelgen ve türk dünyası etrafında çoq büyük faaliyetler alıp barğan böyle dostumız, arqadaşımızdır ve oña qarşı işte Rusiyede yapılğan bu kibi aqsız ve qanunsız vaziyetler, elbette ki, sadece işte eñ böyle hafif tabirnen zulümlıq dep adlandırmağa mümkün. Ya Zafer bey, mına bu kibi adiselerni taqip eter ekende, hususan Qırımğa qaytacaq olsaq, Qırımdaki yapılğan bu işkenceler, azaplarğa çekilüv meselelerini taqip eter ekende, işte sadece bu informatsion ceetten yapılğan faaliyetlerimiz, siziñ fikriñizce, Rusiyeniñ Qırımdaki repressiv areketlerine bir de bir şekilde tesir etemi ya da Rusiyeni toqtata bilemi ya da biz qabul etmege kerekmiz ki, Qırım işğalden qurtarılmağance bu kibi areketler devam etecek? Maalesef, bu areketler devam etecek ge uşay. Çünki sovet devrinde sovet rejiminiñ bir iddiası bar edi, bir maqsadı bar edi, bütün dünyağa bu sovet ideologiyasını tarqatmaq, bütün dünyada bu halqlarnıñ qardaşlığı, sosyalizm, komünizm rejimin bütün dünyağa qabul ettirip, öz qanatları astına almaq kibi bir maqsadı bar edi. Amma Putin rejiminiñ böyle bir maqsadı yoq. Bunı, işte, kendi yalan, küçlü bir yalan propagandası bar ve qolunda da, bir diktatörniñ qolunda da istegeni kibi harclağanı para bar. Bu paranen ve silâ kücünen bunlarnı yapmağa tırışa. Yoqsa bütün şimdi Avropa memleketleri ya da başqa memleketler Putinniñ nasıl bir diktatorial, totaliter bir rejim olğanın bileler. Amma, meselâ, eskiden sovet devrinde Türkiyedeki propagandanı. Sovet rejimi Türkiyedeki sosyalist ve sosyalizmge aves etken, sempati tuyğan insanlar üstünden onlarnı qullanıp, onların vasıtasınen Türkiyede propaganda yapa edi ve sovet rejiminiñ ne qadar güzel olğanın köstere edi. Amma sovet rejimi darqap bu sovuq savaş bitkenden soñ dünya eki qutuplı, eki şeyle degil de başqa bir türlü oldı. Er bir şey bir-birine qarıştı. Şimdi Putin öyle bir para bere ki, mında sosyalistine de bere, eñ milliyetçi körüngen adamğa da bere, eñ müslüman körüngen adamğa da pere, para bere arqadan özüniñ qoluna alıp, onı kontrol etmege çalışa ve ekonomik olaraq da bir taqım bağışlar berip, bir taqım imtiyazlar, bir taqım şeyler bererek, mındaki Türkiyedeki ya da dünyadaki başqa küçlerni öz qoluna alıp, öz maqsatını añlattırmağa çalışa. E bir de qolunda büyük bir Energi potansiyeli bar, bir de cenk potansiyeli bar. Bu ekisini qullanıp, insanlarğa tesir etmege ve bayağı da tesirli bola bu maqsadında da. Amma buña qarşı da insanlar şimdi artıq yavaş-yavaş ne olğanın, Rusiyaniñ kerçek yüzüniñ ne olğanın bileler. A, buña aqiqaten de bir de bir qarşılıq köstermek imkânları mevcut olması lâzim, çünki Konfutsiyniñ degeni kibi, özen başında oturıp, duşman cesediniñ yaldap keçkenini de körmege mümkün ve faqat bu çoq uzun müddetke sozula bile. Bizim aslında o qadar uzun müddetimiz barmı? Sekiz yıl keçti, işte, on dört senesi doğğan balalar endi birinci sınıfnı bitireler, ekinci sınıfqa bile keçeler. Elbette, işte, maalesef, amma bu devirinde şöyle bir umumiy dünyada da bir şey bar, eki betli, eki yüzlü bir sistema bar. Bu Amerikası içün de keçerli, Avropa Birligi içün de keçerli, Türkiye içün de ve başqa şeyler içün de keçerli. İnsanlar aytalar, mına, insan haqları. İnsan aqları kimge köre insan aqları? Şimdi bir başqa bir yerde, meselâ, Afrikada bir yerde bir insan aqları ihlâli bolsa, bir baqasıñ dünya ayaqqa köterile. Amma Rusiyaniñ içerisinde senelerden beri insan aqları bar. Ya da Türk cumhuriyetleri içerisinde, eski sovetlerden ayrılğan Türk cumhuriyetleri içerisinde insan aqlarınıñ taptalğanı bar. Ya da başqa yerlerde bunlarğa kimse aylanıp baqmaylar. Mına Çin, Çinliler Doğu Türkistanda artıq bütün er kesge belli onıñ şeyleri, bir halqqa, bir müslüman türk halqına nasıl bir assimilâtsiya ve repressiya yapa, amma Çinniñ ekonomik küçünden ve ondan ekonomik menfaatleri olğan pek çoq insanlar közlerini yumalar, körmeyler Çinniñ yapqanını. Amma bir müslüman ülkede böyle bir şey yapsa, bütün Avropa memleketleri ayaqqa turalar. E, işte, şeyge alıñız Rusiyağa baqqanda, Navalniyge bir şey yapılsa, Navalniyge qarşı Avropada pek çoq insanlar areketke keçe. Amma qırımtatarlarına, er angi bir qırımtatarına ya da İdil-Ural bölgesinde bir türk tabırlı bir insanlarğa bir repressiyalar yapsalar, pek çoq insanlar indemey turalar. Maalesef bu ekiyüzlülükten qurtarılmaq kerek. Bizim müslüman memleketlerge kelgende, işte bunlar din deyler, iman, dünyada qayerde bir haqsızlıq olsa biz buğa köz yummamız dep aytalar. Amma taa mına bir qaç kün eveli Birleşken Milletlerde insan aqları boyunca olğan ses berüvde Qazahistanı, Qırğızistanı Rusiyenen beraber oy berdi. Müslüman memleketler Suudi Arabistan, Yani bugün eñ qutsal topraqlarımızın olğanı memleket olğan Suudi Arabistan bile Rusiyanıñ yanında oy berdi. Artıq kim kimmen dost, kim kimmen düşman añlap olamaysıñ. Onıñ içün özüniñ ekonomik ve öz devletiniñ özüniñ menfaati nege bolsa, oğa köre istegenin köreler, istegenin körmeyler. Bütün bu qarmaşa içerisinde biz de öz qolumızdan sesimizni dünyağa tuyurmağa, olğan aqsızlıqlarnı añlatmağa tırışmaq kerekmiz, Amma buğa bu canımız ağırmay ya da Evet. gönlümiz qırılmay. Amma işte bu yönelişte Sinaver ağadan da soradım, sizden de soramağa isteyim. Aslında, mına, qırımtatarlarnı alacaq olsaq, sadece Qırımda yaşağanların degil de, bütün dünyada icret etken, yaşağan qırımtatarlarnı köz ögünde tutacaq olsaq, aslında bizim stratejimiz neden ibaret, siziñ fikriñizce? Qırımtatarlarnıñ bugün de bugün, işte yıllar devamında tizilgen bir strategiyası, bir. stratejisi, öngörüşi varmı siziñ fikriñizce ve o neden ibaret, neden ibaret olmalı? Çünki öyle körüne ki, sanki dersiñ, bir de bir adise yüz bere, qırımtatarlar reaktsiyasını köstereler, böyle reaktiv bir siyaset alıp barıla, amma önceden bir de bir areketlerni yaptırmaq, ögüni aldırmaq kibi bu kibi stratejik közlemler neden ibaret fikriñizce, barmı olar? Elbette, ne qadar strateji yaparsaq, Putinin, Putinin, yani bir hiç bir haq, huquq, qural tınlamağan bir Putin rejimini toqtatmaq pek qolay degil. Yani bunı bugün hiç bir memleket yapıp olamaz. Bugün baqqanda, bıraqıñız Qırım meselesini, Qırımda yapılğan, qırımtatarlarına yapılğan meselelerni, işte Ukrainadan olğan kriz, Putinin yapqan propagandalarına qarşı bugün Avropadaki büyük küçler bile Aqiqiy manada tavırlarını net bir şekilde ortağa salmaylar. Biraz yımşaq alıp baralar. Özlerine köre çeşitli sebeplerden de bardır. Amma doğrusı şu, bu işğalden soñra bizim qırımtatarları olaraq, elbette, bizim hepimizniñ gönlünden keçken umudımız olğan bu işğalden tez vaqıtta qurtulmaq, tez vaqıtta azatlığımıznı qolğa almaq. Amma bunıñ Pek tez vaqıtta olmaycağını da esapqa alıp, em qısqa, em orta, em de uzun vadede nasıl bir strateji alıp baracağımıznı umumiy olaraq da belgilelip, ana atlarınen buğa köre de iş alıp barmaq kerekligi de doğru aytasıñız, o kerek. Eñ önemli mesele, tabiy ki, bu şeylerde birincisi Qırımda qalğan insanlarımızın veya Ukrainada veya başqa yerlerde yaşağan qırımtatarlarnıñ assimilâtsiya olıp, ana tillerini unutıp coyulmamaları kerek. Qırımda qırımtatarları yaşamalı ve her yerde qırımtatarları bir olğanın köstermeleri kerek. Ekincisi de, dünyanıñ neresinde, qayerinde yaşarsa yaşasın, er bir qırımtatarı özleriniñ aqılları bar, fikirleri bar ve olğan vaziyet açıq-aydın ortada Qırımda yaşalğanlar, her kesin de öz küçüne köre yapabilecekleri bar. Elbette de, bunıñ içün de toplaşıp, teşkilâtlanıp bir arada da areket etmek keregi bar. Maalesef, biz bir arağa kelme qonusında, ortaq işler yapma qonusında biraz bazı noqtalarda eksik qalamız. Bu eksikliklerimizni tezce ortadan köterip, umumiy bir strateji boyunca her bir insan, her bir teşkilât, kerek Qırımdakılar, kerek Ukrainada yaşağanlar ve diğer memleketlerde yaşağanların buña köre areket etmesi kerektir. Ya bunıñ içün siziñ fikriñizce ne kerek? Çünki bir müddet devamında Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komiteti toplantıları böyle faal şekilde keçirile edi. Şimdi bu kibi kütleviy Kiyevde ya da Türkiyede toplanğanlarını, icra komitetiniñ azalarını ve ilâhre mına şimdi közlemeymiz. Bu sadece pandemiden bağlı olğan bir şeymi ya da başqa sebepler mevcut? Elbet, bu em pandemiden alâqalı bir şey, em de bu, bu, bu özüni qırımtatarı sayğan, qırımtatar vatanseveri sayğan ve Qırım içün men bir şeyler yapaman degen insanların problemi. Bu bir-birinen 100% şu sebeptendir dep aytmaq yanlış ola bilir. Amma birincisi bu şeyde biz nerede olursa olsun mutlaqa qırımtatarları her şartta biz barmız, bu topraqlarınıñ saibi bizlermiz, bunda da bu haqsızlıqlar yapıla dep hiç toqtamay sesimizni kötermege ve sesimizni umum dünyağa ve siyaset yapıcılarğa, tesirli organların nezdinde öz teşebbüslerimizni toqtamay devam ettirmemiz kerek. Çünki eñ büyük tehlike zaman keçken saytın her bir şeylerin bu ketişatqa herkesin razı olıp, boysunup, işni biraz qaderine, ne olacağına, dünyanıñ siyasetine taşlamaq, bu bizim içün hayatiy bir hata olur, hayatiy bir yanlış olur. Onıñ içün biz her bir vaqıtta ayaqta qalıp, biz barmız, biz qırımtatarlar olaraq barmız, Qırım bizimdir ve bunıñ içün saip çıqamız, bunıñ içün bir şeyler yapamız dep her kesge köstermek içün öz qolumızdan kelgenini yapmaq kerekmiz. Mına, qırımtatarlar işğalde, birinci sürgünlikten soñra, demek, Qırımğa avdet yolunı kerçekleştirgeni vaqıt, mına, esas maqsadımız aslında bu künge qadar da deñişmedi, bu qırımtatar devletçiligimizni tiklemek, Ukraina, işte, terkibinde. Elbette ki, ve Ukraina Anayasasına işte deñişmeler kirsetilmesi meselesi aqqında bizim liderlerimiz endi çoq yıllardan berli aytıp keçeler. Mına siziñ fikriñizce, Türkiye Cumhuriyeti eger ki bu meselege bir de bir şekilde dail olsa ve devlet seviyesinde işte Ukrainağa bunıñ ne qadar müim olğanını añlatsa ve bazı bir böyle tekliflerni sunsa, aslında bu kibi meraq barmı Türkiyede? Nasıl köresiñiz, Türkiyeniñ yardımı ve destegi ile bu mesele çabuqça böyle tezce çezile bilemi ya da yoq? Ya, işte eñ müim mesele işğalden qurtuluv. İşğalden qurtulmağan soñra yapılacaq bir şeyler hep Qırımnıñ şeyleri üstünde, kâğıt üstünde qalacaq tedbirler olaraq durur. Maalesef, bizim Sovetler Birligi darqağan soñra Ukraina ve Ukrainanıñ siyasetçileri de bizni keregi kibi añlap olamadılar ve bizlerge qarşı hep ön yarğı degen, peşin hükümnen baqtılar. Hep bizlerniñ Qırımda köterilmemizni istemediler pek çoq küçler. Ve işin doğrusına da baqqanğa da 2014 senesinde Qırım işğal etilgenge qadar da Ukraina milliy bir devlet olmaqtan ziyade çeşitli küçlerin, oligarhların, pro-Rusya yanlısı küçlerin kontrolünde olğan, hakimiyetinde olğan bir devlet edi. Şimdi de Ukrainanıñ içerisinde kerçek aydınlar ve Ukrainanı kerçekten sevgen ukrainalılar da nasıl hata yapqanlarını endi körip, bunlarnı deñiştirmege tırışalar, amma bu arada da bir işğal oldı, maalesef, keç qalındı bu noqtada. Amma inşallah bu işğalden soñra aynı hatalar tekrar etilmez. Elbette ki, Qırımda bir devletçiligin, qırımtatar devletçiliginiñ qurulması, Poroşenkonıñ ve diğerleriniñ bergen sözleriniñ işğalden soñra tezliknen yerine ketirilmesi ve bu işğalden biz qurtulğanğa qadar da Ukraina Anayasasında ve diğer yerlerde eñ esaslı değişikliklerniñ de tolusınen yapılması da kereklidir. Bunıñ içün de Türkiye de er zaman qol tutacaqtır, yardım etecektir. Ve bizim de maqsatlarımıznıñ ve qısqa vadede ve orta vadede ne Bizim içün neler yapılması kerekkenini Ukraina içerisinde de, bunu da Türkiyeniñ yetkililerine, Cumhurbaşqanına ve diğer insanlarğa iyi añlatılğanı taqdirde de, bu zamanğa qadar olğanı kibi bundan sonra da destek bereceklerdir, qol tutacaqlardır dep ümüt etem. Çoq sağ oluñız, Zafer bey, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Zafer Karatay bizle canlı bağda edi, Türkiyede Milliy Meclis temsilcisi.